está esta centrita, también ya quedó. La ventaja de este que este es estándar, nada que ver con el CVT que nos hizo ver nuestra suerte. Con todas las bobinas nuevas y con esto, este Sentra traía también una fallita de que tardaba mucho en prender. Y vean cómo está el sensor del árbol de levas, todo reventado. Entonces pues ya, aparentemente ahí ya quedó. Yo había checado anteriormente la bomba, le habíamos checado el pulso de la bomba y sí noté como que raro el pulso, tardaba como un poco en pulsar correctamente los 12 volts al arranque inicial. Entonces pues ya, aparentemente era este el problema y no lo marcaba en el escáner, ni en la computadora, ni nada. O sea, aparentemente no tenía código. Y ahí está, ya prende mucho más rápido. Antes del cambio del sensor se agarraba y hasta las 1000 prendía. Ahorita sí ya mejoró drásticamente con ese sensor que se reemplazó. Entonces ahí se las dejo. Por si algún día tienen un fallito ahí de un Sentra así que tarde en prender, pues váyanse sobre ese sensor primero antes de cambiar bomba o antes de o chequen el pulso. Les digo, yo el pulso lo vi un poco extraño cuando se checó la primera vez antes de detectar esta falla del sensor. Y bueno, ya con el cambio de bobinas pues ya dejó de estar ahí. Sale amigos, saludos, cuídense mucho.